masjid, duduk saja di masjid, meuninggai lam masjid, beda meuninggai ngon ateueh aspal teuh. Karena lam masjid nyoe taduek mantong ka nilai ibadah dengan kita iktikaf. Apa yang diingatkan oleh Rasul dalam hadis, untuk bisa mendapatkan ketenangan jiwa, bisa untuk mengecilkan dan untuk menurunkan tensi rasa takut, maka hendaklah kamu ini banyak duduk-duduk di masjid untuk berzikir. Beu le di geutanyoe berzikir, beu le di geutanyoe tameuseulaweuet, beu le di geutanyoe untuk taberjamaah, tapeuramé. Nyoe teguran Allah, azeueb, taubat. Kiban taubat? Peutoe droe dalam masjid. Masjid tempat yang paling bisa menenangkan jiwa. Bék justru rencana peusoh masjid, neutinggai di rumoh mandum. Masjid, duduk saja di masjid, meuninggai lam masjid, beda meuninggai ngon ateueh aspal teuh. Karena lam masjid nyoe taduek mantong ka nilai ibadah dengan kita iktikaf. Ma yajtami'u qaumun yazkurunallah illa khaffathumul malaikah. Apabila kaum ingin untuk berkumpul ramai-ramai, lantas dia berzikir kepada Allah, maka kaum itu khaffathumul malaikah, geulindungi mereka itu oleh para malaikat. Bak dari peue geulindungi? Dari apa saja malaikat sanggup melindungi. Malaikat bisa melindungi kita daripada virus. Nyoe ka geulindungi malaikat keunong virus nyan, insya Allah. Tapi usaha, tapi bék neujak cok, bék neujak mita, bék neujemput. Usaha terus lakukan, Allah akan melindungi. Yang kedua, wa ghasyiathumur rahmah, hidup kita penuh kasih sayang. Hana beungéh keu ureuëng, hana benci keu ureuëng, hana teumakot keu ureuëng. Sampoe watée meurumpok ngieng keunoe keudeh sidroe, takot keunong corona. Hana peureulée taduga corona. Nyoe muka-muka ie seumayang mandum. Nyoe jaroe-jaroe nyang tawuduk soe seupôt. Hana payah lé teumakot untuk umat jaroe. Umat jaroe ju. Nyoe hinoe ubat. Baca bak fadilah uduk lagi. Bak tarah jaroe, ubena desya ka iteubiet, kumeun-kumeun iteubiet mandum. Hana iteumeunduek inan.